Жүрсін ағамыздың жүйріктері Тараздың атынан шығып жүрген міне Нұрлыбек және Жәннат деген жігіт кеп тұр. Рай ғой негізі атың, ә? Рай қазақшасы Жәннат. Ал, рахмет. Өзі Тараз деген жер 2000 жылдық тарихы бар. Сондай киелі жер деп айтады ғой. Киелісін қайдан білейін? Ешкім қол соқпайды деген мұн жақта. Рахмет. Маған соға беріңіздер. Біздер шабыт алу керек. Деп ойға жинап күшін нардың Алға деп шыр кептерін ұшырғанмын Еу арма деп ағайындар Саған келіп аңда деп әр сөзімді ұсынғанмын Қарға қарап жанарын қарлықтырмай Таңға қарап тілеген ісін әркім Еу мұнайдың төресіне басым деймей Құдайдың құлы болып ғұсылдандым Жерімнен шыққан тікен қымбат маған Әлім қарттан Төрінен Иран бақты мысырлардың Әлім қарттан таралған ұрпақ едім Әлім сақтан жаралған мұсылманмын Ассалауму ғалейкум сәлем бердім Үмбетіне отырған мұсылманыңа Алла деп сөз бастасақ арналы боп Алға деп Қиқуласа залдағы көп Е талай ел мекендейді жұмыр жерді Кім озып кім қаларын Алла білет Е біз қазақ тарихы терең елміз Сөзімнің титтидағы жалғаны жоқ Америка айбынды болғаны мен Нұралы ағамыздай тарланы жоқ Европа еңселі боп көрінгенмен Шөбере сүйіп отқан шалдары жоқ Араптар ақшаға бай болғанменен Төрт мезгіл жауын шашын қарлары жоқ Жапондар дамыл таппай дамығанмен Өзен көл байтақтала таулары жоқ Еу, қытайлар жер бетінде көп болса да аяққа оратылған балдары жоқ. Сондықтан нар қазағым аман болсын, бала тума дейтұғын заңдары жоқ. Той жасаған қоңыр аттар мың жасасын, көбеюден басқа да арманы жоға Нұралығым, кезімес бе тасып тұрған, Тұла бойы шаралған ашық нұрдан Е бейбарысқа сүндет тойын жасап жатыр Есігі алталашқа ашық тұрған Ақ төбеден кіші жүзден құдаларым келіп отыр Жауласқан дұшпандарын басып тыңған Еу Ұлы жүзден ағайындар осында отыр Атағы алты қырға асып тыңған Еу арқадан ағайындар келіп отыр Жанынан жамандықты қашық қылған Еу ерсіндей ұстазарым осында отыр Абыройы алталашқа асып тыңған Алаш трейбл жігіттері келіп отыр Жауласқан дұшпандарын басып тыңған Нұралағам не деген мақты еді Үш жүздің басын бүгін қосып тұрғана Нұралаға тұрған жерің ақ үй болсын Қой сойылып күніге нан иленсін
Бүгінгі ақтарылған ақ тілектер қайрат боп жігеріңді жани берсін. Еңбегіңіз еленіп ел алдында есіміңді алты алаш тани берсін. Қыздарыңыз қылықты сән үйренсін, ұлдарыңыз білікті заң игерсін. Тілегіміз Алланы бір деп білген, ұлдарыңыз шеттерінен қари болсын ай-ей-ей. Табылған ел мен жұрттың арасынан айналды қалық берген бағасынан. Бейбарыстың нағашылары осында отыр, айналдық елден алар бағасынан. Ақтөбеден құдаларым келіп отыр, ұстамаған жақсылардың жағасынан. Атарылтып осында келіп тұрған айналдық Дүйсенбектей ағасынан. Мен текке құдаларды айтқан жоқпын, ақынем шығар елдің арасынан. Кіші жүзден әлімнің баласы едім, үйренері көп болған бабасынан. Сондықтан да жерлестерім келіп отыр айналған көздердің ақ қарасынан. Бейбарыстың нағашыларына қол соғайық, ешқашан жаңылмаған тобасынан. Қыздың текті болмағы анасынан, жігіт бол мықты болмағы нағашыдан ай-ей-ей-ей. Хадисін бір Алланың біліп келер, Алланың ақ жолынан жүріп келер. Ерсіндей ұстаздарым осында отыр, әр сөзі бойымызға рух берер. Осындай ұстаздармен мақтанамыз, ел үшін биіктерден шығып келер. Ерсіндей ұстаздарым аман болсын, ел дегенде жүрегін жұлып берер. Нұралағам алталашқа пай-пайласын, шаңырағы осы әулеттің шайқалмасын. Сәбирадай анамыз аман болып, ұл қыздары сүйіншілеп айқайласын. Ағамыздың тойында жырдан шашу шашып тұрмыз, келген ел қошеметпен пай-пайласын. Басынан бақ кетпеген Нұралағам, ең жаман күнінде де той-тойласын ай-ей-ей-ей. Райеді өнердегі бақталасым, ақын боп елге шырды ақтарасың. Ерсіндей ұстазға Алла разы болсын, аталы сөзге бүгін тоқтағасын. Көрімдігін ақындарға беріп жатыр, мұндайда мәзмиран боп шаттанасың. Мен рай ініме бұрылайын, әр айтқан сөзімізге сақ қарасын. Қап-қара боп жаныма келіп отыр, болғаннан соң ұл өнерде бақталасым. Көз тимесін деп маңдайға күйе жағар едім, әй бірақ күйеден де қап-қарасың ай-ей-ей-ей. Нұрлыбек неліктен сөз бермейді, күйі жағып маңдайыңа өзгер дейді. Күйі жағып қайтесің маңдайыма, ол нәрсені ұстаздар көз келмейді.
Kanday küye jaksan da mandayıma, mandayga jazgan tağdır özgermeydi ay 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 ay. Bim osalay aytısatın yerlerin bar, aytısta tındaydıgın yerlerin bar. Şıqasap manav meni qara dedav, sözlerin tındadık koy pendenin barım. Nurlubek tırnağı astı kirizdeme, öytkeni sen demin bar, men demin bar. Sen meni kapkarasın deme yak koy, menin de äppäq äppäq jerlerim bar ay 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 ay. Bim sözlerim bolsın aqqan mine bulaq, jırımdı el tıñdasa türe kulaq. Kay jere äppäq bunun dep otursan, en birinci aytatın tilegim aq. Odan keyin tağı da bir jerim bar, ol menin keudemdegi jüregim aq ay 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 ay. Bim teñ ustap mıqtılar men ıyığımdı, bağındırsam arman ne biyegimdi. Ay ortanın nurga bölüp el gelgende, jırga bölüp keteyin jıyınındım. Aldıña äppäq balan şıkkan kezde, körsetşi karday äppäq peyeliñdi. Alhal el men alayın amandasıp, ziyalı jurt sap tursan ziyeniñdi. Allah'nın atı menen söz bastadım, asa kamkor erekşe meyerimdi. Dep tursan toyğa gelip dem alayın, bismillah dep tizginde men alayın. Selimde beru sünnet alu parız, assalamu aleyküm dep alayın. Wa aleyküm assalam degin gelse, jawabın koşemetpen ber ağayın ay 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 ay. Bim ay kazağı kazanında kut kaynağan, kazağı kazanında süt kaynağan. Qoŋırattar toylarınız kutlu bolsın, sizler jomart jansızlar jürt toylağan. Ay nağaşı älimder de osın deken, ulları üyde emes sırt toynağan. Ey kişi jüzder äw bastan batır el koy, ulları tuulasap ult toylağan. Qoŋırat pen älimder ayqaylap atka qonsa, kezinde kalmak joŋgardan tük koymağan. Al bugünkü qoŋırat pen älimderdiñ nelikten dawıstarı şıqpay qalğan. Bar bolsaŋdar osılay pay paylaŋdar, eşteŋege qaramay ayqaylaŋdar. Qoŋırat pen älimder bar bolsaŋdar, aqınıŋa şabıt berip ayqaylaŋdar ay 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 ay. Bim arnalsa mınav elge jır änimiz, kansınşı ağayındar kumarınız. Nuralağa toyınız kutlu bolsın, sizge ölen men aytayık duğanı biz. Juma günü imamımız toy kılgan son, eskerip kelip turmuz jumanı biz. Osında səbir aday anan bar qoy, osı aytkan sözümde kubalınız. 13 kursak köteripti sol apamız, tausılmasın aytatın uranınız. Nuralağa siz ne degen bakıttısız, janınızda jür qoy mine jumağınız. Səbir apa siz ne degen bakıttısız, toy jasap dürkür etken nuralıñız. Səbir apa özüñe tileytinim, jüzüñizden sönbesin şuwağıñız. Jüzge deyin aman jürüp nuralıñız, qolıñızdan tüspesin Qur'anıñız ay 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 ay. Bim ay Nurlubek
Айтқаныңнан қайтпай кеттің, әр сөзді салмақ пенен байыптай кеттің. Ерсіндей ұстазды сен көп айттың да, неліктен сансыз бай ұстазыңды айтпай кеттің. Осындай әрбір сөзім оқ болыс екен, көңілі ұстаздардың тоқ болыс екен. Батырбектей ұстазда осында ғой, көрген жандар ол кесені шок болыс екен. Сансыз байдай ұстазда осында отыр, қарыны тоқ көйлегі көк болыс екен. Сансыз байдай ұстазға қолы соғайық, ағайын қошеметің от болыс екен. Санасыз байлар емес біздің елде, сансыз байдай ұстаздар көп болыс екен. Ай-ей-ей-ей беу. Деп тұрса ақындарым жырлаңыздар, ағайын тыңдап тұрсаң мұнда біз бар. Айналайын ұстаздар ренжімеңдер, біздерге табақ түйіп қылмаңыздар. Бұған дейін сіздерді біз тыңдадық, сіздер енді бүгін бізді тыңдаңыздар. Ұрпағың қажи болсын, ұрпағың қари болсын, қажы болсын, ақындардың осындай назы болсын. Қазағыма дінімізді дәріптеген, ұстаздарға жаратқан разы болсын. Ай-ей-ей-ей беу. Ай, ағайын отырсаңдар райға қарап, рай балан келген жоқ қой айға қарап. Ұстаздардың барлығы шықты міне, осы сөзді қонақтар ойға алалат. Алаш тревелді сен жаңа айтып едің, ай, олар қашан қолына байрақ алат. Ұстаздарым ортаға шыққан кезде, алаш тревел отыр екен қайда қараба. Ей-ей-ей беу. Ал жырыма қойылған жақша болсын, бейбарыс батыр болып атқа қонсын. Бейбарыстай бауырыма тілейтінім, патша боп тізген ұстап таққа қонсын. Нұралаға төрт қыздан соң бұйырған бір ұлыңыз, би болсын, батыр болсын, датқа болсын. Би барыстай балаңа тілейтінім, елін жерін қорғаумен атқа қонсын. Ай, би барыс қажы болып, қари болып, қалтасы толған лайым ақша болсын. Мысырға құл боп барып, хан боп қайтқан бейбарыс сұлтандайын патша болсын. Ай-ей-ей-ей беу. Осылай ақ тілегін ақын бөлісін, айтатын әр сөзімде татым болсын. Осы менен арнауды доғарайық, ағайын шапалағын шатыр болсын. Нұралаға өзіңе тілейтінім, Раббымыздан жауатын рахым болсын. Бұйырса бейбарыстай бұл балаңыз, бейбарыс сұлтандайын батыр болсын. Аллаға Алла жазса, Алла жазса тағы да ұлды болып, бір ұлың Құнанбайдың абайындай хәкім болсын. Одан кейін тағы да ұлды болып, бір балаң ел билейтін әкім болсын. Ең жаман ұрпағыңыз біз секілді, айтыскер тойда жүрген ақын болсын. Әйтеуір не де болса аман болып, жаныңа тек жақсылық жақын болсын. Нұралы ағамыздан тараған деп, тарихта қалатындай атың болсын. Ай-ей-ей
бейбеу. Молодец. Кіріп шығып кеткендерге ренжімеңдер, я? Бірақ сіздер ортаға тұрыңыздаршы. Мына ақындарымызға шапалақ соғыс едік. Берші домбыраңды. Сен ғой Рай деген, я? Сен Нұрлыбексің ба? Сіз мобило кіріпсіз ба? Жұмысыңызды кеш бастаған сияқсыз қос. Өшіргесін жаттаным ма? Қол соғыз үрек құрмет ағайындар. Ақындарымызға мұнда бір рахмет. Рахмет. Жатан. Ау. Ау, Нұрекі. Кім? Тағы да айтсын ба? Бір шумақ айтып жүрсін дейді. Мынан аласын, анаған таға сенді. Ақынек жоғалтпаған үміт бойдан, талай өлең жүректерден шығып қойған. Сабыр жанды айқайлап тоқтады ғой. Етек жеңін тойда бүгін түріп қойған. Ей, Нұрал ағам не деген мықты еді, сабыр жанды сабырлы қылып қойған. Сазар маржан еді тереңдегі, жүн болар жырға бүгін кенелгені. Ерсін сансызбай ұстазарға біз тоқталдық, жан болған соң жырға бүгін кенелгені. Айбек Омарып ұстазарда келіп отыр, жүн болар тойда бүгін еленгені. Алтынбек ағам сыйлаймыз алтын басын, тигеннен соң бұл қазаққа өреңбегі. Осындай ұстаздарға қол соғайық, қуанышты бөлісуден бөгелмеді. Егер де Нұрал ағам осал болса, ұстаздарым Астанадан келер ме еді? Ай-ей-ей-ей, бейім. Жыр айтып кеңейгендей арқа басым, 62 тамырға қан тарасын. Осы жерден арнауды тәмәмдайып, ұлдарыңыз биіктерді орталасын. Тойға келген ағайын жұрт аман болып, бойларыңа рух берсін мәрт алашым. Өнегелі ұлдарың мен қыздарыңыз ұлтыңның нардай жүгін арқаласын. Тал бесіктен жеткенше жер бесікке, базары қазағымның тархамасына. Қызыл өрік, қызыл алма, тойға елім қызығар ма? Алға қайын, самға қоңырат, бірлігіңді бұзып алма. Қызыл өрік, қызыл алма, бүгінгі той түзу арна. Нұралыдай ұстаздардың жарық қылсын жүзін алла. Тілегіміз дұрыс болсын, тек сіздерге арыс қонсын. Ақшаларың алтын гауқар, тиындарың күміс болсын. Оғлан туған ай болса екен, құлындарың тай болса екен. Алла деген арабтардай, бар қазағым бай болса екен.
Şurada akşa ubatsınlar mı sizler? Men de bala şağım bar et jana. Men de bir en çınay arnau jübereyin ya. Kokot kısırdın mı? Siz kısırgan men bizdi kısırmay atkan sektin ha kişiler var mı? Kol soğukmayınız da. Sabırjanın änin osılay jalğaydı eken. Ay Nuralı ustaz Aktöbe'nin bir kızın tanday degen. Ay sozaktıklar toyların kuttu bolsın. Osulay enderimiz zavulay degen. Sozaktıklar da men aytıp jatırmın koy. Sozaktıklar bir denge salmay meken. Нұрау, а? Мен ана качал. Алла разы болсын. Осы мен қайта берем ау деймін. О, качоктар орындарыңа отырсаңдаршы. О, качоктар орындарыңа отырсаңдаршы. Бүгін сендердің денелерің пайда бермейді. Sabırjan anau mınanı ayla görmeyt. Alaş Travel'dan berik degen bratan kayda otsun. Mında mağan ne, salıp atır. Kaspi gerek bolsa 8778 107 92 97 Sabırjan tı dep şıgat bratan au. Tozaktıktar kar ölenge kumar elsin. Sen dağı ardı ölenge mura gerisin. Ey Nuralı ustaz tiliytin tilegim sol. Basına bakt kusu kona berisin. Ot basına jamandı oylağanın. Tül jağım jaratkanın bua berisin. Ey Nuralı'nın orpağın köbüytem dep. Katını jıl sayın tuva berisin. Şöberenin kızığına toymay gülüp Sabir apam şöberenin jayalığın juva berisin. Ey osılardın bahtı bolğanına bükül kazak kuva bolsın kuva bolsın. Osı tili kabul bolsın degen jandar ayamay şapalağın soğa berisin. O novi aslına sala ver buradan. Kastüm novi diyeyim kaltasın çırtasın bırakın. Aslı nasıl say? Salatın 2000 tenge sonuçta mündet kap. Tak. Ortağa 10 bala men 2 bala geldi. 4 bala 3 bala kayda. Sendir de Sabira'dan tuğuldunlar koy. Aha. Aha. Subota geldi mi? Ha maşallah. Kudaydan kaçsın aynılar. Kim de kim şınmen akşa verse kuday mı gitse kim boktamaya gitti. Na uyudun kışkentayı mı? Şişe de koyadın mı anlar? Sabırjan Temirtau'dan kelip otur. Ağayın onu bəri bilip otur. Erkim öz tanıtın ustazın aytıp jatır. Men de bir ustazımdı aytkım kelip otur. Ol ustaz sana oturgan el dost ustaz. Cezgazgan olu taudan kelip otur. Ey gerlesin sizde maktap otkan gezde 10,000 tenge bermey neğip otur. Maşallah. Sanap beriniz. 1, 2, 3, 4, 5. Ha maşallah. Negizi sadakanı korsetpey beri görek ağa. Maşallah. Ha, aha, Allah razı olsun. Bizdin Olu Tau'dan gelgen ustazımız, Yıldız degen ustazımız mine. Çatan berk pratan kütüp durmın. Keletindi negizi bilip durmın.
Ay katı kalzındasam özün menin moynunun jılınıp kalatın sezip tırmın. O maşallah. Өйтіп бейтіп бір дәуді тұрғыздым ау. Көңілің қалай босасын, жырдан маржан шашасын, бір Алладан тіледім, Алаш Трайбл қияметке дейін жазасын. Біздің жігіттер асау. Рахмет. Қойсай, мен айтысып отырмын ғой мында. Біздің жігіттер асау несі? Aslan bektigen baksör kayda otsun. Ay kalkın seni kurmet dep saylap tursun. Aldarında alem çempionu kele jatır. Tarazım şapalak ben baykap tursun. Sege 702. Жоқ, мен кістемей деген ғой. 747 402 60 сон Айбек И деп шығады ғой. Көрсетіп қойшы, адам баласына сенбеймін мен. Әлем чемпионына таразым бір шапалақ соғады ғой. Вай, мен ақын емеспін ғой. Міне тұр ғой екі ақын. Жамбыл облысының бас имамы келіп отыр, соны айтшы дейді. Онда айтайын. Атығын. Жамбыл облысының бас имамы. Өзіңізге Жамбыл облысы бас ияды. Kastüm menin tufliydi kaydan bileyin, katırıpsın basındağı takıyana. Maşallah. Amin. Егерде дейді, кімде кім дейді, жолда жүрген мескінге ақша берсе, сауап болады дейді. Біз жолда жүрміз ғой, сапарда жүрміз ғой. Беріп атқан ақшаларың Аллары. Кімді айтайын? Kim? Екі ақын сендер қайта беріңдер, мен өзім бітірем мына жер. Кім деді? Міне жанымда бір емес екі ақын отыр. Әндерін домбырамен салып отыр. Мен тағы бір братанды айтайыншы. Арман Оспанов деген батыр отыр. Сен айтпай маған өмір сүре керек. Сөздеріңді сабыр осылай құрап алсай. 10,000 братан. Сөздеріңді сабыр брат құрап алсай. Каспи керек па ана Асланбектен сұрап алсай. Осылай сабыржан сіздерге жақсылық тіледі ғой. Әзілім мен сіздерді іледі ғой. Арман братан Асланбектен сұрай салшы, Каспиді сол батырымыз біледі ғой. Асланбек біледі деймін братан. Алла разы болсын братан. Айбек И деп шығады братан. Тағы кім бар еді? Жоқ, мені бүйтіп арнау айтқызатын бар, ана екеуін неменеге шақырдың? Ауылдағы ағалар келіп отыр. Нағаш ағам Рахым, Дархан, Әлімжан қайда көрінбей неғып отыр. Қайда обратындар? Ауылдан келді ма? Созақтан ба? Садақа созақтан құтқарады деген бар.
Ha, oybay, dozaktan kutkarad eken koy. Ay, maşallah. Rahmet. Avulda ne jañalık aytsı kurdasın. Rahmet. Nalişki men geldiñizdir, şılaz boşa. Allah razı olsun. Astına sala beriniz. Maşallah. Assalamu aleykum. Cuma günkü berip jatkan sadakaların kabul bolsun. Astına salamız, astına. Maşallah. Köp köp rahmet. Osulay ademi şapanın bolsun, bratan. Äppäk osulay musulmanşa sakalın bolsun. Jasın 95'ke inşallah jetip alıp janında 3-4 tokalın bolsun. Amin de koyat. Bolsun sol sol. 90'a gelin kimnin bay ekeniñ domtıp kalat şarsın erten. Munda jamaatım kaptap otur. Sabırjan sözlerin saptap otur. Nuralı bıratan yel dost dosumda aytşı deydi. Ol yel dost osunda äppäk otur. Äppäk yel dost pa? Äppäk yel dost. Közün daltonik pa ne bıratan? Ak pen karan ajıratamaytın bolsaŋ neminege iman bolup jürsün bıratan? Ekimizdi äppäk dep koyat bıratan. Mınau äppäk bolganın üşin. Anau menin tsvetim bolgan üçin salıp jürmün jaha. Allah razı olsun. Eldos. Äppäkim. Endi ustaz, men jin aytın jinap aldım. Mınan sender aytındar. Rahmet. Rahmet. Koka. Nurke, mına kokam kim boladı? Mına kokam? Ağanız ba? Osı ağama da bir 10 000 tenge bereyin. Ja, Müslüman adam bölüşüp jeydi o negizi. Siz de ananı kıstırıp ne kıvatkanız bir dene alam dep turgan şarız. Mına sizge mine. Allah razı olsun. Ala, mağan berip jatkan akşalarınızga Allah razı olsun. Men bul akşanı bitip kaltama salıp üyge alıp ketken uyat bolar. Men bükül jinagan akşamnın bärin na Bibarıs degen balaga özümün atından sündet toyu koy. Soğan özümün atından bir 5 000 tenge bereyin. Dırıs pa? Na öy janım. Mınau da jalmaŋdap kelip kaptı oğasıma. Atan ayt. Bereyin, bereyin, jarayt. Mına 10 000 tengenin 5 000'ın özümün atından 5'in bükül jamaatın atından. Jaray ma? Ya. Ne aytu kerek? Rahmet. Jok, baskaşa. Allah razı olsun. Mäş, mä tağı bir öbürüm sen. Tağıç. Allah razı olsun. Mä bağırın. Allah razı olsun. Sağan da Allah razı olsun. Kaytar besimde. E boldu, ala ver. Jerman'ın kutlu olsun. Orası valla, jenim mine. Bülgen azamat. Bar, hani, kimge akşa veri gülüktüğün bilip tur koy. Petlişkin kısırdın ba, buradan? Siz mağan aytpısanız, men kıstırıp durayın da buradan. Hatta hiç kim kıstırıp durgan yok bizde. Siz na, kimge bereyin deyip durus? Al. Ek akınğa. Kaysı ek akın? Men ne, futbolistim ba ne? Ek akınğa. Üşeu alıp koyuñız. Ek akınğa deyip koyat. E, narmayın aytsın ba negizi? Tumağındı. Al endi tıñdañızdar tumağındı. Sabırjan toyda jürgen azamat koy, biledi eldi kalay şulatuvdı. Şakırgan armandardı batır kılıp, asılandı şakırgan batıl kılıp. Nuralidey ağamada kol soğayık, ağayın koşemetti şatır kılıp.
Қоңыраттар шыны мен мұқ деген ғой, сабыр жанды жіберген ақын қылып. Сабыр жан бізге қарай тірелдің ғой, әжептеуір ақын құсап жыр өрдің ғой. Ағайын сабыр жанға қол соғайық, Менде осы елден шыққан бір ермін ғой. Әжепті бір сүндет той боп жатыр ед, мына жерді бет ашар ғып жібердің ғой. Ай-ей-ей-ей бем. Сразу жауап беріп тұрсайын саған. Нұреке ваше, сізге риза болып тұрмын. Басқа қатты мәселеске немене көрсетіп тұрсың маған оны? Ертең осы кісілер ренжіп қалады, осыны айтып жіберіш дейді. Aha. Zeybek usta dostlarımız Erzat da. Onda bitsin sen ayelinde alıp çıkayık. Bir taşlar kılayık da ona yerde bıratan. Sütüp akşa jine olayık. Restoran akşa çıkmaya atır mı aytsan şu? Ademe getip atır, ademe getip atır. Solay mı? Biteyik onda. Akınlar, Allah razı olsun. Men erkim öz jümüsün istegen dürüst koy. Men akın emesmin. Prosta anau, men de домбыра тарталатынды жеке көрсетіп қойып атқаным ғой. Тек темекі тартпай, мен де домбыра тартам, гитара тартам. Мысалы да, халықтың алдына шыққаннан кейін, сіздер домбыраны ұстағаннан кейін, ана жақта тұрғым келмеді. Сөйтіп кішкене шоу жасап бердім, айып етпеңдер жайыма. Мен өз нанымды өзім тауып жеп жүрмін, алхамды. Мына петличкаңды аласың ау, братан. Әңгіме айтуға қорқып қалдық қой. Бірдеңе болса тамағың астына тығып қойып ма бір-бірлеген? Көп-көп рахмет. Осы екі ақынға бүкіл осы жамағаттың атынан, той иесінің атынан рахмет айтып бір қошемет соғайық. Және мынау Қарағандыдан әпкесі өз қолымен, өз қолыменен тоққан, өз қолыменен. Ешқандай сатып алған емес. Сонда шапан екі ақынға ғана ма не? Братан, болды ау сіздің жұмысыңыз. Ыңғайсыз кім бетіңе бір түсіріп тұрған? Мына жерде тағы бір қызық болайын деп жатыр. Көрдіңіздер ма? Бисіз да, домалаусыз да, бірінің қатынымен бірі билемесе де қызық болып жатыр ғой, айтыңдаршы той, а? Рахмет. Егер дәл осындай той жасағыларыңыз келсе, хабарласыңыздар маған. Басқарамыз иншалла.